Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ ҫамрӑксен театрӗ пире час-часах ҫӗнӗ спектакльсемпе савӑнтарать. Шӑп та лӑп ҫак самантра трактор тӑвакансен культура керменӗн пӗчӗк залӗнче куракансем премьерӑна пуҫтарӑнчӗҫ. Вӗсем чӗрӗ сӑмах спектакльпе киленеҫҫӗ халӗ. Ҫӗнӗ спектакль питӗ хӑйне евӗрлӗ пуҫланать. «Черезас» пьеса авторӗ, спектакле лартаканӗ Казахстан Республика культурин тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ, Чӑваш Республикин искусствӑсен тава тивӗҫлӗ деятелӗ Иосиф Дмитриев-Трер. Курма килнисене спектаклӗн вӑрттӑнлӑхӗсем ҫине еплерех пӑхмалли ҫинчен ӑнлантарса пачӗ. Премьерӑна килнисенчен нумайӑшӗ аслӑ шкулсенче пӗлӳ илекенсем. Ҫавӑнпа та вӗсене тӑнласа илме кӑшт йывӑртарах та пулӗ. Анчах хӑрама кирлӗ мар. Ҫамрӑксен театрӗн артисчӗсем «Чӗрӗ спектаклӗн тӗп ыйтӑвне тӗплӗн уҫса пачӗҫ. Ҫӗнӗ кун акни шӑтма вӑхӑт ҫитсен, Ҫӗн кун умне хура ҫӗр айӗнчен Хӗвел калчи пулса, хӗвеллӗн сарӑлса хӑюллӑн чӑваш ҫыннин кун-ҫулӗ тухӗ. Акӑ вӑл тӗп сӑнар, поэт. Ӑна Сергей Никитин вылять. Ҫак сцена ҫинчи пӗр поэтра пьесӑри тӑватӑ сӑнар: Ҫеҫпӗл Мишши, Петӗр Хусанкай, Митта Ваҫлейӗ тата Геннадий Айги. Поэт ҫумӗнче яланах ӑна ҫырма пулӑшакан музӑсем. Вӗсенчен пӗрне тата савни сӑнарне Наталья Шамбулина вылять. Вӑл сӑнар пирки уйрӑм калама пултараймастӑп. Мӗншӗн тесессӗн эпӗ те тата тепӗр 13 ҫын сцена ҫинче ҫав поэтпа пӗрле, Сергей Никитин сӑнарӗсемпе пӗрле пурӑнакан ачасем, эпир ӗнтӗ артистсем, эпир пурте ҫав сывлӑшӑн, поэтӑн чунӗн, мӗнле каламалла, пайӗсем пулса тӑратпӑр ӗнтӗ. Ҫав вӑхӑтрах эпир музӑсем те, ҫав вӑхӑтрах эпир ҫынсем те, юлташӗсем те, арӑмӗсем те, халӑх ҫав вӑхӑтрах эпир. Ҫавӑнпа та уйрӑм калама пултараймастӑп. Иосиф Дмитриев спектакле хӑйне евӗрлӗ хатӗрленӗ. Унта музыкӑпа сӑвӑ ҫырулӑхӗ урлӑ чӑваш халӑхӗн чи сумлӑ поэчӗсен пурнӑҫне сӑнласа палӑртать. Артистсем вара пӗр харӑс хор вырӑнне пулни, уйрӑм сӑнарсене те выляни тата йывӑр ташӑсене ташлани пушшех те тӗлӗнтерет. Республика кӑларӑм валли Светлана Алекимова, Андрей Спиридонов.